Aracınızdaki küçük sorunlar için ustalara servet ödemeyin. Hemen CarCare kiosk sitesine gidin. İlk olarak aracınızın markasını, modelini ve yılını seçiyorsunuz. Mesela aracın ışıkları ile ilgili bir sorun olduğunu farz edelim. Mesela far lambasını nasıl değiştirebiliriz? Burada video ile detaylı nasıl Locate the yapılacağı bulb in the anlatılıyor. tent to replace. Remove the cover by turning it counter the connector straight out from the bulb to detach it. We recommend changing your bulbs in socket. Artık aracınızın ustası olabilirsiniz.